Recordiwyd. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron, ac i ni yn gofyn i ti drwy garhau wrth i mi ddod lawr un plith, arwen i yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni ddechrau trwy ganu'r emir i 44, fy enaid bendithio'r arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd, maddeuodd dy holl anwireddau a chaodd dy lesgedd i gyd. 44 gwn i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, sef Mawrth 21, ym hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Felly nos Iau sy'n dod fydd ein cwrdd gweddi. Hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr 3 ac fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd eu casgliad gan i ganu'r emyn rhif 244. Yeah.
Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 23. Ac yn ei ddechrau'n adnod 39. Felly Luc, pennod 23, ac yn dechrau'n adnod 39. Ac un o'r drwg weithredwyr a grogasid a'i cablodd ef, gan ddywedyd, os tydi yw Crist, gwared y hun a'n unau. Eithir y llall atebodd ac ei cyrryddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw gan dy fod dan yr un ddamnedigaeth. A ninnau yn wir yn gyfiawn, cynnes yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau wnaethom, eithir hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. Ac y fe ddywedodd wrth yr Iesu, arglwydd cofia fi pan ddelig i'r ith deyrnas. Yr Iesu ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, heddiw y byddi gyda mi mharadwys. Ac yr ydoedd hi ynghylch y 6 awr a thywyllwch a fi ar yr holl ddeiar hyd y 9 awr. A'r hael a dywyllwyd, a llen y deml, a rwygwyd yn ei chanol. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma cael dod ger dy fron i ddod o flaen o'r seddfainc, dy fod yn croesawu pechaduriaid at y ti, ond yn gallu dod o Dduw, nid oherwydd unrhyw beth i ni wedi ei wneud neu pwy i ni, ond i ni yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, ffaith ei fod yn eiriol trosom. Mae yn bosib i ni ddod ger dy fron, ac o Dduw i ni yn diolch i ti felly, bod yna modd i ni ddod at y ti mewn byd sydd yn llawn dryswch a thywyllwch, tristwch ym mhob cyfeiriad. Ac eto Dduw i ni yn gallu dod o'r byd, o'n pechod, yn gallu dod ger dy fron di, yn gwybod ein bod yn galw ar ein tad nefol, yn gwybod bod yna obaith i bechaduriaid fel ni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y gobaith hwnnw, i ni diolch am y sicrwydd hynny sydd i gael, a i fod ar gael i bechaduriaid, bod y newyddion da yma dal yn cael ei chyhoeddi yr troi cefn sydd wedi bod yn ein gwlad ni, ac yr holl ddifaterwch sydd ynglyn â materion yr enaid a thragwyddoldeb. I ni yn diolch i ti bod dal newyddion da, bod dal gobaith, bod dal modd i bechadur ddod o'i bechod, i ddod at fywyd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i ddangos dy nerth i ni yma, i ddangos dy nerth i'n gwlad ni, unwaith eto o Dduw i'n hatgoffa ni ohono ti, o Dduw maddau ni ein bod wedi anghofio fel gwlad am dy drigareddau di, am dy nerth di. Maddau ni o Dduw ein bod yn edrych ar wlad sydd wedi profi cymaint ac eto wedi troi i ffwrdd ac wedi gloi di allan o fywydau y mwyafrif llethol. Ond o Dduw i ni yn gofyn y bydd ysbrydiau'r waith yn peri, bydd llygaid yn cael ei hagor i weld ei hangen ac i weld rhyfeddodau yr arglwydd. I ni'n gweddio Dduw am heddi y bydd yr ysbryd ar waith yn ein plith ni yma ac ar hyd a lled o wlad. Gofyn i ti fendithio yr oedfa, gofyn i ti dod â ffrwyth, fydd yn dod â clod i ddenw di. Ni'n gofyn y bydd ti'n hwystro ni rhag gwneud unrhyw beth fydd yn tynnu yn dwyn y clod oddi arna ti, o Dduw. Mor hwydd i'w gwneud hynny, mor hwydd yw ei ni i fyny cael rhywfaint o'r clod, i cael rhywfaint o'r sylw. O Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i cael un peth, un dymuniad ar ein cylonau ac i ti cael yr holl fawl a'r holl glod. Felly o Dduw i ni yn gofyn ti'n helpu ni yn hyn, helpa ni yn ein balchder ni. Ni'n gofyn ti faddau ni am ein balchder ni ac yn gofyn i ti ddod yn ei lawr i sylwi. Mae ti sydd yn gwneud y cyfan. Ac o Dduw felly yn gofyn i ti wneud y cyfan ni i ddod yn ôl i'n plith ni ac i fod yn bresennol yma gyda ni a bydd dy bresenoldeb i'w brofi gan bob un ohonom. I ni felly'n gofyn i ti ddiogelu'n hamser, i ni'n cyflwyno'r wythnos sydd o'n blaen ni, ni'n meddwl am ein cwrdd gweddi nos Iau ac yn gofyn am dydd o Dduw. Pan fydd na ddigon o ddiddordeb i ni cael mwy o gyfarfodydd gweddi, yn hytrach nag unwaith y mis y bydd na alw i cael hyd yn oed yn wythnosol ac hyd yn oed yn amlach o Dduw. Maddau ni i ni fel cenedl wedi troi cefn ac yn gofyn o Dduw y bydd ysbrydiau'r waith ymhlith y Cymru yn ein dinas ac yn ein gwlad ni, y bydd
bydd awydd yn eu cylonau nhw i ddod yn ôl i geisio dy wyneb di. Ac felly ni'n gofyn i ti i rhoi'r baich i ni ac i rhoi'r gweddiau i ni ofyn os iau. Byddi ti nawr yn ein harwen ni, yn ein gweddiau ni, yn paratoi ni i'r hyn sydd angen i ni ofyn amdano. Ac o Dduw yna'r ffydd yn cael ei rhoi i ni ddisgwyl ac i gredu y gellu di ateb. O Dduw, ni'n gwybod hyn, ni'n gwybod y fod i yn Dduw sydd yn abal i wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl i ni. Ac felly o Dduw, rho weddiau mawr i ni, rho faich i ni, am eneidiau ac am ein gwlad. Trigar hawr ddim nawr bendithiau'n hoedfa, ni'n gofyn i ti fod yn bresennol yma yn ein plith. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n canu am yn rhif 649. Mae Pererinion draw o'n blaen yn canu'r anthem bir, a heddiw'n edrych fel o bell ar ddrysnu'r diffaith dir. 649 gen i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r efengil yn ôl Luc, pennod 23, ac adnod 42 a 43. Felly Luc, pennod 23 ac adnod 42 a 43. Ac y fe ddywedodd wrth yr Iesu, arglwydd cofia fi pan ddelich idd deyrnas. Yr Iesu ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Fe dywed J.C. Ryle, y dylsir argraffu y llythrenau yma mewn air. Ac gath ymlaen i ddweud bod yna lawer iawn wedi dod o dywyllwch i oleuni oherwydd y geiriau yma. Achos yma, i ni yn cael enghraifft wych o sofraniaeth Duw, yno ar y groes, yr oedd Crist, ac yna roedd yna ddau drwg gweithredwr, un ar bob ochr i'r arglwydd Iesu Grist. Ond beth sydd yn anhygol yn yr hanes yma, a chibwyd enaid un, ac aeth un arall i gosbedigaeth tragwyddol. Ac fe gafodd y ddau yr union yr un cyfle, ac eto credodd un ac fe wrthododd y llall. Felly mae yna wers holl bwysig fan hyn. Yn sicr, does dim cyfiawnhad yma yn y darn yma i esgusodi dyn o'i gyfrifoldeb i edifarhau a chredu, achos dyna'r broblem pan mae pobl yn dod i'r athrawiaeth a'r sofraniaeth Duw ac yn meddwl, wel, os ydw i fod i gredu fe ddo, fi gredu, os dim, ac mae yna rhyw fath o agwedd rhyfedd, dwi wedi clywed hynny'n cael ei ddweud ac mae'n dor cylonus i glywed e. Yn sicr, mae'r enaid yn mewn dyfroedd tyfnion. Yr eiliad y mae'n defnyddio athrawiaeth o sofraniaeth Duw i esgusodi ei hun rhag ceisio a chredu. Yr eiliad mae rhywun yn dweud hynny. Mae yna elfen o ofni trostyn nhw, o'r caledwch y maen nhw wedi cyrraedd. Bod nhw yn gallu, bod yna ddigon o wybodaeth ganddyn nhw am athrawiaeth o sofraniaeth Duw. Ac eto yn defnyddio hynny, wel, os yw hwn yn wir, does dim rhaid i fi geisio. Achos os fi fod i gredu, fe ddo fi gredu. A dyna be maen nhw'n defnyddio. Ac mae'n meddwl pan mae rhywun yn gallu dweud y fath eiriau yn codi dychryn arno ni. Allwn ni ddim dweud a ddo nhw neu beidio, ond un peth mae yn dweud, mae'n dangos yn glir y caledwch y maen nhw ynddi ar y pryd. Yma yn yr hanes, fe gawn enghraifft wych hefyd o achubiaeth. Dyma i chi darn byr iawn o ysgrythyr. Ond yn y darn byr yma, i ni'n cael enghraifft o gyflwr dyn ac hefyd o drigaredd Duw. Mae yna gymaint o wersi pwysig yn yr adnodau yma, yn y darn byr yma o'r disgrifiad o'r cyfnod ar y groes. Dim yr holl gyfnod, dim ond y cyfnod yma. Jyst yn yr adnodau, dim ond sôn am yr rhai unigolion yma. Ac eto gyd mae popeth yn yr adnodau yma. Felly'n gyntaf yn edrych ar condemniad sydd yn gyfiawn. Yna cri o'r galon ac yna'n olaf ac yn drydydd cadwedigaeth gadarn. Wel, yn gyntaf y condemniad yma, yr oedd yn iawn bod y tri ar y groes. I ni'n gwybod hynny, yr oedd yna dri ar y groes ar yr achlysur sy'n cael ei ddisgrifio yma yn efengil Luc, ac roedd yn iawn bod y tri ar y groes. Anghyfiawn o doedd i groesoelio Crist, allech chi ddweud ar un lefel, fe ath Iesu Grist i'r groes yn wirfoddol mwyn ein cyfiawnhau ni, ni'n gwybod hynny. Ac i ni'n gwybod y trefnwyd y byddai Iesu Grist yno ers cynllunio'r byd. Felly, ar y lefel hynny, roedd e'n iawn fod yna. Doedd e ddim yn iawn bod dyn yn croesoelio Crist, ond roedd e'n iawn ar sail mai dyma oedd y cynllun. Dyma oedd y bwriad. Dyma oedd pam dath Iesu Grist i'r byd. Dyma pam y ganwyd ef. Yr oedd hwn wedi cael ei drefnu cyn i un o'r proffwydi cael ei eni, yr oedd wedi cael ei drefnu cyn bod y byd yn cael ei greu, cyn bod Adda ac Efa yn pechu. Fe trefnwyd, mae dyma'r ffordd y byddai y diwdod yn achub dyn, y byddai Iesu Grist yn mynd i'r groes. Felly, ar y lefel hynny, mae'n iawn fod Iesu Grist yno. Dyma oedd yr holl gynllun, dyma oedd y pwrpas dod i farw, dyna oedd y pris oedd yn angenrheidio
ar gyfer achubiaeth. Dyma oedd y diwdod y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Dyma oedd y casgliad o'r cyfarfod rhyfeddol hwnnw. Mor ddifrifol oedd ein pechod, rhaid oedd i fab Duw ddod fel ein cynrychiolydd. Rhaid oedd iddo fe ddod i ddelio gyda'r broblem. Rhaid oedd iddo fe fodloni gofynion y tad mwyn rhyddhau ni o gaethiwedd pechod. Doedd dim ffordd arall. Does dim ffordd i ni feddwl am unrhyw ffordd arall. Mor ddifrifol oedd y broblem ac yw y broblem. Dyma oedd yr unig ffordd, y cyfan yn arwain at y groes. Roedd yn anghenraid iddo gadw'r dedd, wrth gwrs, mwyn Iesu Grist fynd i'r groes. Roedd yn angenreidiol fod yr Iesu yn berffaith, a dim ond Iesu byddai'n gallu gwneud hynny fel mab Duw. A ganwyd e'n fy berffaith, ac fi oedd e fyw bywyd perffaith, ac fe gyflawnodd ddeddf yn llwyr. Ac felly mae'r tad yn gallu edrych ar y mab, ac yn dweud y mae hwn yn cynrychioli dynoliad, mae'n cynrychioli dyn, ac felly fel un sydd wedi ei fagu, wedi ei eni a'i fagu yn ddyn, mae'n gwbl ddyn, ac eto yn ddiw, ond mae e fel dyn yn ein cynrychioli ni, ac mae e wedi cadw'r ddeddf yn llwyr, ac mae'n berffaith. Ac os ych chi gyda unrhyw amheuaeth am hynny, ni'n gallu etegu hyn trwy rando ar eiriau yr ddau arall ar y groes. Wel, un ohonyn nhw o leiaf. Yr oedd y cleidr ar y groes yn dweud hyn, adnod 41. A na ni yn wir yn gyfiawn, canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau am wneithom. Eithir hwn, ni wnaeth ddim allan o'i le. Dyw hwn ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Dyw ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Roedd y lleidr yma'n pwyntio at yr Iesu ac yn dweud, dyw hwn ddim wedi gwneud dim byd sydd yn heiddi'r groes. Hyd yn mwy hyd yn oed. Fe wnaeth hwn popeth yn iawn. Nid yn unig ddim wedi gwneud dim byd o'i le, ond y mae e wedi byw bywyd perffaith. Ac felly, ar y groes, fel ein cynrychiolydd tywalltodd y tad ei ddigofaint ar ei fab yn lle ni, ac fe cosbwyd Iesu Grist am ein camweddau ni. Ond wrth gwrs, ni'n gallu edrych ar hynny a dweud yr oedd yn iawn fod yr Iesu yna, oherwydd dyma oedd y cynllun, dyma oedd y ffordd. Dyma'r ffordd yr oedd y diwdod wedi trefnu bod pobl yn dod i fod yn Gristnogion. Doedd dim ffordd arall. Rhaid o delio gyda pechod, rhaid o delio gyda'n angen ni, rhaid oedd cosbi ein drwy gweithredoedd ni, rhaid oedd delio gyda hynny, ac mor ddifrifol oedd e, rhaid oedd cael marwolaeth, ac felly rhaid oedd cael cosbedigaeth tragwyddol. A dyna beth oedd Iesu Grist ei ddioddef ar y groes. Ond yr ddau arall. Yr oedd e'n gwbl iawn bod y ddau arall ar y groes, y drwy gweithredwyr yma. I ni'n weddol siŵr bod rhain wedi lladd hefyd. Nid yn unig lladron oedden nhw. Roedden nhw siŵr o fod wedi lladd oherwydd y ddedfryd o cael eu croeshoelio. Ac felly lladron, llofruddion siŵr o fod, ac yn sicr yn felly yn heiddi yr hyn yr oedden nhw yn ei wynebu. Yr oedden nhw'n derbyn yr hyn yr oedd cyfraith gwlad yn ei fyny. Canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau o wneithom. Ond dyna chi galedwch, dyna chi ddisgrifiad o galedwch enaid. Dangosodd un ohonyn nhw. I ni'n cael yma cynrychiolaeth llwyr o'r byd i ni'n byw yn ddi. 2 Corinthiau 2:16, dyma chi adnod. I'r naill yr ydym yn arogl marwolaeth i farwolaeth ac i'r lleill yn arogl bywyd i fywyd, a phwy sydd ddigonol i'r pethau hyn. Dyma beth oedd effaith Iesu Grist. Un yn arogl o farwolaeth, ond un arall o fywyd. A dyna i chi enghraifft fan hyn, nid yn unig ar y groes, ond ni'n gweld yn ddyddiol, ni'n gallu gweld yn bob man. Mae yna 2 garfan, mae yna un sydd yn mynd i farwolaeth ac un yn mynd i fywyd, a dyma beth sydd ar y groes. Mae'n union yn disgrifiad o'r byd. Mae effaith y groes yn peri rai ildio yn ostyngedig. Dyma beth ni'n cael. Pan yn pregethu'r efengyl, mae yna rai yn ildio i'r neges yn ostyngedig ac yn dod o ddan dylanwad yr efengyl a gwaith yr ysbryd glân. Ond yna mae yna eraill yn caledu ac yn mynd yn fwy caled ac yn troi ffwrdd. Yr un cyfle cafodd y ddau yma, yr un fraint o gael bod mor agos i Iesu Grist. Dyna i chi fraint, y ddau yma
Mae'r rhyfedd dweud braint tra ar y groes. Ond dychmygwch marw ar y groes drws nesaf i'r arglwydd Iesu Grist. Dyna chi fraint. O feddwl mai dyma oedd yr eiliad yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i dalu y pris am iachawdoriaeth. Dyma oedd yr eiliad yr oedd yr holl broffwydi wedi sôn amdano, a dyma oedd yr eiliad yr oedd yr holl ddisgyblion a'r apostolion a'r pregethwyr dros y cynrifoedd yn edrych nôl ato. Dyma yr eiliad pan yr oedd iachawdoriaeth yn cael ei hennill. Dyma oedd y frwydr, yr eiliad yr oedd Iesu Grist ar y groes, a'r eiliad oedd yr hoeliodd yn mynd mewn, a'r eiliad pan peidiodd y galon giro. Pan nath yr arglwydd Iesu Grist peidio anadlu anadl arall. Dyna'r eiliad, allech chi ddweud, pan nath a dath bywyd allan ohono fe, roddodd ei einioes yn llwyr. Dyna chi'r eiliad yr oedd yn dioddef y gosbedigaeth ac uffern tragwyddol am ei blant. Dyma oedd ei chafbwynt, canolbwynt hanes yr holl fyd. Dyma i chi y digwyddiad fwyaf pwysig sydd erioed wedi bod mewn unrhyw lyfr hanes, oedd yr eiliad yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ladd ar y groes. Ac yr oedd y ddau yma yn cael tystio'r peth. Y llofruddion yma wrth ei ochr. Yno yn cael y fraint o weld mab Duw yn ei ogoniant, yn ei fawredd, ac eto yn cael ei weld yn ostyngedig, yn mynd fel oen i'r lladdfa. Dyna i chi fraint i'r ddau yma. Yr oedd y ddau yma, un o bob ochr i'r arglwydd Iesu Grist, yn cael gweld y modd yr oedd yn urddasol yno ar y groes, ddim yn cwyno, ddim yn ofni, ddim yn poeni o peidio mwyn yn mynd i frifo neu rhywbeth fel yna, neu'n gweiddi allan, fel byddwn ni'n dychmygu llawer i berson yn gwneud. Gydag ofn yn camu o fywyd i dragwyddoldeb. Doedd dim byd o'r fath. Yr oedden yn gweld yr arglwydd Iesu Grist yno ar y groes. Ddim yn edrych ar ei elynion ac yn gas ac yn gweiddi pethau hyll iddyn nhw. Doedd ddim byd o'r fath. Yr oedd na ras yr oedd yno. Yr oedd na urddas yno. Yr oedd na fawredd am y ffordd yr oedd yno yn ostyngedig. Yn ddieuog, ddim yn heiddi bod ar y groes. Ac yr oedd y ddau leidr yma, llofruddion yma, bob ochr iddo fe, yn cael y fraint o weld y fath o goniant. Yn gweld y gras yn ymateb i'r atgasedd. A dyna chi atgasedd. Mi fydda yna lawer wedi bod yn y dorf yn poeri casineb ac yn ei wawdio yn chwerthin am ei benne. Ti'n meddwl dy fod yn ddiw. A mi fydda nhw wedi dweud pob math o bethau. Mi fydden nhw wedi bod yn pwyntio bys ac yn taflu bethau, pob math o atgasedd. Ond i weld y modd y wynebodd e holl bwerau tanllyd yr un drwg. Y picellain yn cael ei taflu. Mi fydden y bresenoldeb dieflig hefyd o gwmpas y groes, wrth droed y groes. Mi fydde Satan ei hun yno. A'i angylion dieflig, a mi fydden nhw yn meddwl dyma ni yn tywelu hwn. Siwr yn gwybod nad oedd modd iddyn nhw wneud hynny, ond oedd hi atgasedd at fab Duw yn taflu ei holl bicellau eto. A dyna chi bresenoldeb dieflig bydde wedi bod yna hefyd. Ac edno, y lladron yma'n cael gweld yr Iesu yng nghanol yr awyrgylch yma a'r atgasedd a'r casineb. Gafodd y lladron yma weld Crist yn gwynebu yr hyn oedd yn gwybod oedd ei flaen. Nid yn unig yr gelyniaeth. Gafodd y lladron yma weld yr Iesu yn gweld ac yn wynebu y tad yn troi ei gefn arno. Ger y fraint o weld a phrofi hyn. Dyna chi fraint. Na, does dim rhaid i ni fod yno yn y cnawd i weld e. A dydyn ni ddim yn dweud bod hwnna'n rhoi rhywun lan ar lefel uwch na neb arall. Ond mae yna rhyw lefel ni'n gallu dweud, roedden nhw yno. Roedden nhw yno. Nawr wrth gwrs i ni'n gallu dweud, os yw'r ysbryd ar waith, mae e fel petai ni yno. Felly does dim angen i ni fod yna. Dwi hwnna ddim yn reidrwydd nac yn bwysig. Ond eto i mae yna rhywbeth am y ddoi yma. Un ar y naill ochr i'r llall i'r Iesu. Fe gafon nhw weld yr hyn ddioddefodd e, a'r urddas a'r mawredd yn yr ffordd yr oedd yn ymateb. A'r ymosodiadau ac yn yr tad yn troi gefn. A'r Iesu yn gwybod oedd hyn o'i flaen e.
Ac eto roedd un dal yr un mor galed os nad yn galetach wrth i'r eiliadau fynd heibio. Mae hwnna'n codi dychryn yn diwedd. Achos mi fydda wedi bod yn ddigon caled i ddechrau, achos os ych chi'n fodlon torri mewn i dirwyn a dwy'n eu heiddo nhw, mae rai bod chi'n berson reit galed i wneud yna. Os ych chi'n cleidr, mae rai bod yna rhyw galedwch, a diffyg cydwybod. Os ych chi'n fodlon torri mewn i dirwyn a dwy'n eu heiddo nhw ac yna lladd ac yn lofrydd, wel dyna chi galedwch. Does dim parchad fywyd hyd yn oed. Ac felly allwch chi ddweud, dyma chi ddoi, byddai mor galed y rai sydd yn cynrychioli y gweithaf o gymdeithas. Ac mi roedden nhw yno ar y groes yn cael eu heiddiant, yn cael eu cosb, ac mi roedden nhw yno, yn ôl deddf gwlad ar y pryd, mi roedden nhw'n cael y gosb, yr oedden nhw'n gwybod oedd o'i blaen nhw os yn cael ei dal. Ond yna, os oedd un yr un yn galed tu hwnt cyn mynd i'r groes, ond nawr ar ôl weld gras a mawredd ac urddas Iesu Grist ar y groes, ond nawr mae'n galetach, achos nawr mae e'n ymuno gyda pobl crefyddol y wlad. Nawr, wrth gwrs, mi fyddwch chi'n disgwyl i bobl crefyddol y wlad i fod yn llawer gwell o na yr oedd crefyddwyr, arweinwyr crefyddol y gwlad yn herio ac yn gwawdio Iesu Grist. Gwrandewch adnod 39. Ac un o'r drwy gweithredwyr agrogasid a'i cablodd ef gan ddywedyd, os tydi yw Crist gwared y hun a ninnau. Allwch chi ddychmygu'r tôn ac rhyw fath o wneud hwyl am ei benne. Os wyt ti'n meddwl dy fod yn Grist ac yn Dduw, yna ac achub dy hun a ni tra bod i wrthi. Allwch chi ddychmygu na rhyw fath o agwedd gwbl hyll wrth yr Iesu, ac yna mae yna'n sefyll yn hongian ar y groes, yn troi at Grist ac yn dweud hwn wrtho. Mae'n gwneud y waith pan ych chi'n meddwl fod hwn, y lleidr yma, mor agos at anadlu ei anadl olaf. Mae'n agos iawn. Mae'n gwybod, cyn pen llawer o amser, mae'r anadl olaf yn mynd i ddod. Dwi ddim yn gwybod faint o rybydd sydd ganddyn nhw bod yr anadl yn dod, ond roedden nhw'n gwybod bod yn mynd i ddod ymhen munudau, oriau. Mi roedden nhw'n gwybod, mi fydda siŵr o fod y galon yn dechrau brifo fwy ar poenau, ar ithrol, ac yn rhoi rhybydd, mae ar fi'n dod, mae'r anadl olaf yn mynd i ddod unrhyw feiliad, mae'r galon yn mynd i stopio curo, ac yna wrth gwrs yn y dyddiau hynny, fydda dim gobaith. Dim gobaith o gwbl ar hwn, achos mae'r galon wedi ildio, wedi rhoi y ffidil yn y to fel bethau, methu gweithio dim mwy, a'r poen yn mynd trwy'r corff. A mae hwn yn gwybod, mae hwn yn mynd i ddod unrhyw eiliad. Mi fydda wedi gweld croeshoelio eraill, ac mi roedd yn gwybod fod yr anadl na poenus iawn yn mynd i ddod. Ac mae dal yn gallu gwawdio Iesu. Feddwl y fraint y gafodd e. Nid yn unig hynny, roedd presenoldeb diwdod yno mor real wrth i ochr, roedd Crist ei hun wrth i ochr e. Yr oedd reality tragwyddoldeb yno i flaen e, ond dim ond gwawdio gallodd ei wneud. Ond dwi ddim yn syni chi nag yw. So nid yw e mor wir heddi. Y mae e yn gynrychiolaeth teg iawn o'r byd i ni'n byw ynddi. Mae'r stori, mae'r hanes yn ei wneud e'n fwy brawychus achos mae'r drws nesau Iesu Grist ar y groes. Ond dyna reality bob un ar hyd a lled y byd. Mae yna ferddiannau wrth ddod at yr eiliadau olaf o'i bywydau nhw. A'r rhai wedi byw ei bywydau ac wedi troi cefn ar Dduw. Glywes i rhyw raglen yn ddiweddar ac hwn yn dweud oherwydd rhyw brofiad, oherwydd rhyw dristwch neu rhywbeth, dweud, dwi ddim yn credu mewn Duw, dwi ddim eisiau Duw yn fy mywyd. Yn dweud ar goed, dwi ddim eisiau hwn yn fy mywyd i oherwydd hyn a'r llall, achos ddod i ryw gasgliad bod Duw yn anheg ac felly mae wedi troi cefn arno a dwi'n byw i fi fy hunan. Ac mae yna ferddiannau o bobl felly wedi byw ei bywydau, trwy ei bywydau, heb Dduw, ond yna'n dod at yr eiliadau olaf. Dal yn llawn caledwch ac yn gwrthodildio i Dduw. Mae yna rai yn llawn ofn yn dod at yr eiliadau olaf, llawn ofn. Ac eto, dydyn nhw ddim yn gallu edifarhau a chredu. Mae rhai yn gallu, achos ni'n darllen efo hyn.
ond mae yna ferddiannau ddim yn gallu, achos bod nhw wedi croesi'r linell, bod yr arglwydd wedi rhoi eu cyfle iddyn nhw. Maen nhw wedi gwrthod blynyddoedd ynghynt, falle oriau ynghynt, dydyn ni ddim yn gwybod, ond maen nhw'n dod at ei anadl olaf. Yno maen nhw. Faint sydd nawr? Ni ddim yn gwybod, mae yna bobl yn marw bob un eiliad, ond oes. A faint ar y byd yma nawr? Faint ar eiliad yma, cyn diwedd yr oedfa? Fe fydd yna filoedd siwr o fod i camu o fywyd amser ar y ddeiar yma i dragwyddoldeb, wedi anadlu hanadl olaf, ac wedi camu mewn i dragwyddoldeb, ac wedi camu mewn yn llawn ofn, ond ddim yn gallu credu, a ddim yn gallu edifarhau, ac yn gwybod, dwi'n camu mewn ar eiliad, maen nhw'n cael llyged, ar eiliad mae'r anadl olaf yn dod, maen nhw'n agor i llyged, ac yna y mae tragwyddoldeb o'i blaenau nhw, ac maen nhw heb ddiw yn llwyr. Yr eiliad yma, mae yna un arall newydd camu i tragwyddoldeb. Mae yna rai sydd yn un abod, efallai cyn diwedd yr wythnos, sawl un yn aml, un ni'n gwybod amdano, cyn diwedd yr wythnos, dim rhybydd o gwbl, ond yn camu i dragwyddoldeb. Wedi gwrthod pob un cyfle. Mae yna eraill sydd ddim yn ofni yn camu dragwyddoldeb. Heb unrhyw obaith, rheini yn ofnus, llawer yn ofnus. Mae'r rhai fel hwn yn hyderus yn camu dragwyddoldeb. Yn hyderus yn ei hangrediniaeth, yn codi dwrn at Grist. Ac yn dweud, be ti'n mynd i wneud? Ti'n mynd i achub fi? Ti'n mynd i stopio hwn? Fel yr oedd y cleidr yma ar y groes. Dyna chi drienus. Sawl un sydd wedi bod yn rhan o eglwys fel hon, wedi clywed ac wedi gweld rhyfeddodau, wedi gweld y neidiau yn dod o dywyllwch i oleuni, ac eto dal i wrthod. Sawl un sydd wedi bod. Dwi'n gwybod am rhai, a dwi'n meddwl am ambell un, mae rhai bod nhw nawr yn mhell yn ei 70au, falle 80au, ac heb gweld nhw ys blynyddoedd. Ac maen nhw wedi treulio 20, 30, 40 mlynedd o godi dwrn fyny at Grist. A sut fydda nhw wrthyn nhw ddod, efallai nawr, efallai maen nhw wedi clywed bod nhw'n sal neu rhywbeth, ac nawr yn gwynebu'r eiliadau olaf. A sut maen nhw'n gwynebu? Fydd rai o nhw'n llawn ofn, a bydd eraill fel hwn, fel y lleidr yma ar y groes, yn codi dwrn at Grist ac yn ei wawdio fe, ac yn ei herio fe, ac yn dweud, dwi ddim yn credu yn o ti. Dyna beth oedd hwn yn neud, yr holl freintiau. Gydwch ni symud ymlaen. Y cri o'r galon, mor wahanol oedd y lleidr arall. Roedd Matthew yn dweud fod hwn hefyd wedi bod yn gwawdio'r Iesu. Dyma i chi pam mae hwn mor anhygol. Mewn mater o funudau y mae hwn wedi cael ei fywyd wedi troi ben i weired. Matthew 27:44, ar un peth hefyd a edliwiodd y lladron iddo, yr rhai o groeshoel iasid gydag ef. So, mae Matthew yn dweud, ddim yn gwrthweud lyc, ond mae Matthew yn rhoi rhyw elfen arall iddo fe, yn dweud, yr oedd hwn hefyd yn gwawdio'r Iesu. Yr oedd hwn hefyd wedi torri mewn i dir rhywun, a dwy'n i heiddo nhw, neu beth bynnag oedd e, ac roedd hwn hefyd wedi lladd rhywun. Dyna chi galedwch, doedd dim gwahaniaeth rhwng hwn a hwn. Yr oedd y ddoi ar bob ochr i'r Iesu, yr un peth, yr un mor eog, yr un mor galed, yr oedd hwn yn gwawdio, ac hefyd yr oedd yr un yma hefyd yn gwawdio. Ond dyma ryfeddol, o fewn mater o funudau, yr oedd hwn wedi dod o fod yn herio'r Iesu i blygu yn ostyngedig er ei fronau, fe ddigwyddodd wyrth, yr oedd yr ysbryd glân ar waith y mywyd hwn, ond ddim yn y llall. Dyna chi rhyfedd. Mae yna gymaint o brawf yn yr adnodau yma, mai byr yw y cyfnod. Gwelir pob un cam o gwir iachawdwriaeth yma. Dyma chi gwir droedigeth yn yr hanes yma. Yn y darn yma, fe wneithbwyd y lleidr yma yn gof golofn o ras a thrigaredd dwyfo. Fel i ni'n darllen yn Zechariah, onid pentewin yw hwn wedi ei achub o'r tam. O'r eiliad olaf, roedd e ar fin camu dragwyddoldeb, ond mae'n cael ei achub o'r tam. Cyn camu i dragwyddoldeb.
Hwn yr un oedd yn ddrwg gweithredwr ei hun yn leidr yn lofrydd, yn un oedd yn herio'r Iesu, ond nawr o'r fath newid rhyfeddol. Ond nid yna wna presenoldeb yr arglwydd, ond nid yna sydd yn digwydd pan mae'r ysbryd glân ar waith o fewn eiliadau i herio, mae yn profi ei fod wedi gweld ei bechod. Mae'n dangos pob un prawf sydd eisiau. Mae'r prawf fan hyn o droedigedd. Dyna'r broblem gyda troedigedd i ni'n gweld heddi. Chi'n clywed pobl yn rhoi proffes o'i troedigedd a chi'n cael yn anodd ambell oedd i chwilio am y prawf ac ambell oedd mae blynyddoedd yn mynd heibio. Chi'n meddwl, oes bywyd fan hyn. Ond i ni weld o fan hyn, mae'n mater o eiliadau, munudau, yr oedd prawf bod hwn wedi deall, fod hwn wedi profi o ras yr arglwydd Iesu Grist, fod yr ysbryd glân wedi bod ar waith, o fewn eiliadau i herio. Fe ddangosod bod wedi gweld ei bechod. Dyw e ddim yn cuddio'r gwirionedd. Dyw e ddim yn ceisio cyfiawnhau ei hun trwy feio ei fagwraeth. Dyna be mae lot o bobl yn dweud. Dyna bydde'r carcharau'n llawn o'r peth. Pe tawn ni'n mynd i'r carcharau, bydde yna, siwr o fod, dwi'n gwybod beth, bydde'r canran yn bydde ddiddorol i wybod faint fydde'n beio i magwraeth i ddechrau gyda. Bydde'r rhai yn dweud fy mae i yw e. Ond bydde yna lot yn dweud, wel, bai y llywodraeth yw e am siwr bod yna le, allwch chi dweud, am diffyg buddsoddiad ariannol i ardaloedd tlawd ein gwlad ni, ac oherwydd y diffyg buddsoddiad ariannol, yr oedd yr ieuanc felly yn delio gyda. A dyna'r problemau cymdeithasol, ond ni'n gwybod bod yr atebion i gyd yn yr ysgrythyr. Ond yw'r wlad ddim yn edrych ar atebion yr ysgrythyr. Ond mae'r carcharau'n llawn o bobl sydd yn cyfiawnhau pam, beio rhywun arall, beio mam a dad am beidio fy magu fel y dylsyn nhw, beio unrhyw un arall, beio'r ysgol. Beio'r heddlu, y llywodraeth yn rhoi bai ar unrhyw un yn dweud mae nhw wedi dylan wedi peri fy mod i'n gwneud hyn, yn rhoi bai ar ffrindiau, yr oedd y cwmniaeth oedd gen i, yr oedd nhw wedi cyflwyno fi i wneud y pethau hyn. Ac oedd ni bai am na fydden ni ddim wedi wneud e, ac yn beio nhw, ddim yn cymryd y cyfrifoldeb ei hunan. Ond dyw'r dyn yma ddim yn gwneud hynny. Mae hwn yn dweud e fel ag y mae e. Mae e'n cyffesu ei bechod, fy mhechod i yw e neb arall, dim bai neb arall. Trienni cymdeithas, a'r diffyg cyfleoedd sydd, a'r problemau mae hyn yn dod, i ni dal yn gyfrifol am ein pechod ein hunan. I ni'n gallu edrych a chwilio am feiau, yr eiliad i ni'n gallu delio dy fe, yw pa mae'r enaid yr unigolyn yn cyffesu fy mhechod i yw e. Yna ni yn wir yn gyfiawn, canys yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau a wnaethom, eithir hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. O fe heriodd y cleidr arall, do. Fe nath hwn nawr sylweddoli, fe ddwedodd e, ti'n gwybod beth ti di wneud? I ti'n sylweddoli beth ti'n wneud? O ti'n gwybod y difrifoldeb o beth ti'n wneud? Adnod 40, eithir y llall atebodd, ac ai cyrryddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw, gan dy fod dan yr un ddamnedigedd? Nawr, i ni gweld fod yr lleidr yma wedi dod wyneb yn wyneb a'i dynged a'i heiddiant. Mae'r ysbryd glân, be mae wedi'i wneud? Mae'r ysbryd glân wedi wneud be mae'n wneud ym mhob achubiaeth, ym mhob troedigedd, y mae e'n agor llygaid yr enaid i weld i bechod. Ac yn peri fod yr enaid yn tristau oherwydd i bechod. Ac yn cymryd cyfrifoldeb am ei bechod. Ac yn cyffesu ei bechod ger bron yr arglwydd. A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Yr oedd hwn wedi cael profiad o bresenoldeb y diwdod. Yr oedd mawredd Crist yno, ac nawr yr oedd goleuni Crist wedi peri iddo fe weld i bechod. Ac fe daeth ofn y diwdod drosto wrth weld y fath gogoniant yn Crist. Ac fe ofynodd e i'r un sydd drws nesaf iddo fe, onid wyt ti yn ofni Duw? Sut wyt ti'n gallu parhau i ddweud hyn? Sut wyt ti'n gallu parhau i ddweud hyn? Pan i ni yng nghresenoldeb y diwdod ei hun Crist, a rhyfeddod ei bresenoldeb, onid wyt ti wedi gweld y bechod? Onid wyt ti wedi gweld bod ni'n agos at dragwyddoldeb? Onid wyt ti yn ofni Duw?
I ti ar y groes yn dioddef marwolaeth erchill, a cyn hir fe fyddi yn mynd yn anwmwybodol, bydd dy galon yn peidio curo. Ac fe ddaw yr anadl olaf. Ac fe fyddi di'n gadael byd amser ac yn mynd i dragwyddoldeb. Fe fyddi di'n gwynebu dy greawdwr. Ond nid wyt ti'n ofni Duw? Gwelir enghraifft eglur o ddyn oedd wedi gweld ei bechod, ac un a edifarhaodd o'i bechod. Ond nid yw hwn yn llenwi ni gyda gobaith. Y gobaith am y sawl sydd yn dod i oedfa'n galed. Ond nid yw mae'n gyffroes, ond yw e. Hyd yn oed mae'n cynulleidfa fach fel hon. Ond mae'n gyffroes hefyd i feddwl am yr hyn sydd ar y we. Achos hyd yn oed mae'n cynulleidfa fach fel hon, fe fydd na rai, fi dal heb ymddiried, fi dal heb gredu. A'r rhai sydd yn gwrando ar y we, fydd na rai fyna, efallai maes o law fydd na rhai'n gwrando. Ac felly ni'n gallu meddwl bod na rai heb unrhyw fwriad i ni wedi cael sawl oedfa, ond sawl gwaith i ni wedi bod, siwr fod bob oedfa, i ni'n dod i'r capel, ni'n dod i'r oedfa, ni'n dechrau'r cwr, chi'n gweld y gynulleidfa, chi'n gwybod bod na rai yna sy'n dweud, dwi ddim eisiau credu. Dwi ddim eisiau gwrando hyd yn oed. Dwi ddim yn mynd i wrando. Dwi ddim eisiau gwrando no ti yn sicr. Dwi ddim eisiau gwrando beth ti'n dweud, achos dwi ddim yn licio hwnna, dwi'n yn licio llall. Ti'n siarad yr uchel, ti'n siarad yr dawel, a beth bynnag yw'r esgus sodion, ac maen nhw'n llawn cysineb at y person ac at y neges. Ac i chi meddwl pa obaith sydd gan rhain. Ond os yw'r cleidr ar y groes yn gallu cael ei achub, fe all rhywun yn ystod yr oedfa hon cael profiad o Dduw, o fewn un eiliad, fe all hwn ddod o gasineb i feddwl, o Dduw byd drigarog im. Dyna i chi cyffro'r efengyl. Mewn un oedfa, fe all rhywun ddod i oedfa heb unrhyw fwriad o gredu a gadael yn credu. Fe all rhywun fynd gatre a gwrando ar y we ac yn meddwl, o, dwi'n mynd i rando ar y bregaeth yma achos dwi eisiau gweld pa dwptra maen nhw'n pregethu. Ac yn llawn cysineb, ac eisiau chwilio am rhywbeth i wneud hwyl am eu pennau nhw. Ond yna fewn yr eiliadau hynny, maen nhw'n dod i gredu. A ydych chi'n credu bod yna'n bosib? Wrth gwrs i fod dyma rhyfeddod yr adnod yma. O, roedd hwn, yr adnod yma yn llenwi ni gyda gobaith. Y gobaith hyd yn oed pan mae rhywun yn dod i oedfa heb unrhyw fwriad i wrando a chredu, yn benderfynol o beidio credu. Ni'n gweld yn dydyn ni pobl ambell waith yn dod yn ôl. Falle i briodas, falle i angladd, neu i rhyw oedfa arbennig, a chi'n gwybod bod nhw'n casau'r efengyl, ond falle'n dod, ond chi'n gwybod beth hyd yn oed yn eu casineb, ac yn eu rhagfarn. Maen nhw'n dod i'r oedfa, ac yn ystod yr oedfa, os yw'r ysbryd ar waith, mae'n gallu agor eu llygad nhw, a peri iddyn nhw weld eu pechod, ac yn rhoi eu llaw i fyny, dwi wedi pechu, ac wedi troi cefn, o Dduw byd drigarog im. A maen nhw'n dod i gredu cyn diwedd yr oedfa, ac yna chi'n siarad yn ar ddiwedd yr oedfa, a chi'n meddwl, maen nhw'n berson gwahanol fan hyn, nid yr un person yw e. Hyd yn oed rhai sy'n codi dwrn at Dduw. Dyna trigaredd Dduw. Mae e'n fodlon achub pobl sydd yn codi dwrn tuag ato. A'r amrantiad, yr ysbryd glân, yn agor llygaid enaid i weld ei hangen am waredwr. Chos dydyn ni ddim yn gallu wneud hynny. Dyna'r rhyfeddod yr efengyl. Mae'r arglwydd yn gallu wneud e mewn eiliad. Mae e'n gallu agor y llygaid. Fe sy'n gallu wneud e? Mae'n gallu wneud e mewn oedfa. Mae'n gallu wneud e milltiroedd i ffwrdd, a nhw ddim yn agos i oedfa, yng nghanol i pechod a'i bryntni. Fe all dod ag adnod i'w cof, gweddi i'w cof nhw, a maen nhw'n cofio, a maen nhw'n meddwl, rhaid i fi edifarhau. Fe allai ddigwydd heno yma, fe allai ddigwydd bore yma, falle cyn i ni fynd gatre heno yma, fydd na neges efallai e-bost, llythyr, beth bynnag yw e, galwad ffôn ar y peiriant ateb yn dweud, mae'r arglwydd wedi gweithio yn fy mywyd i, mi ddeffres i bore yma'n llawn ofnau tragwyddoldeb, ac yna dwi wedi dod i gredu. Fe all hwnna ddigwydd, achos dyna beth ddigwyddodd i'r cleidr yma ar y groes. Roedd hwn, y cleidr yma, fe welodd ei heiddiant. Ond, mae'n rhaid bod wedi gweld trwy nerth yr ysbryd glân, fod Iesu Grist yn un trigarog.
Doedd e ddim yn cwestiynu heiddiant, doedd e ddim yn disgwyl dim byd ar y lefel hynny, ond fe deimlodd e o leia ar y groes ac eiliadau ar ôl y gall alw ar yr Iesu am drigaredd. Doedd e ddim yn gofyn am sylw arbennig, am safle yn y nefoedd. Doedd ddim balchder fan hyn, dwi'n bechadur, dwi'n frwnt, dwi'n eog, dwi'n leidr, dwi'n lofrydd, dwi'n bopeth, dwi'n erchyll, dwi ddim yn heiddi dim. Adnod 42, ac fe ddywedodd wrth yr Iesu arglwydd, cofia fi pan ddelich i'ch deyrnas. Dyna i chi weddi, dwi ddim yn gofyn o statws i mi, gad i fi ddod lawr o'r groes. Dwi ddim yn gofyn dim byd am yr unig beth mae'n gofyn yw cofia fi. Un anheilwng yn heiddi condemniad cyfraith gwlad ac yn sicr yn heiddi condemniad Duw. Dyma'r y groes fydd yn gosod ei fod yn gwybod bod hwn yn un sy'n llawn o drigaredd. Efallai bod e wedi clywed rhywfaint amdano o'r blaen, neu falle'r ysbryd glân sydd wedi oleio ohono fe'n llwyr ar y groes. Ond un beth sy'n sicr oedd yn gwybod y gall ofyn. Fe fedrai ofyn o leia. Allai ofyn am drigaredd. Dwi ddim yn heiddi drigaredd. Allai ofyn. Fe ddeallodd e am deyrnas ysbrydol yr arglwydd Iesu Grist. Mae nefolaidd oedd e. Fe wybu y bydda Iesu Grist yn dychwelyd. Oedd e'n gwybod bod Iesu Grist yn mynd i'r nefoedd, ond roedd e hefyd yn gwybod bod hwn yn mynd i ddod nôl yr ailwaith. Ac felly mae'n gofyn y cofia fi bryd hynny. Yn gweld ei ffydd. Ac felly mae'r cris sydd yn ei galon yn un sydd yn llawn gobaith. A mae'n cydnabod mai ei arglwydd ydoedd. Ac fe ddywedodd wrth yr Iesu arglwydd, cofia fi pan ddelich i'th deyrnas. Mae'r cyfan yma, mae'r holl broses o iachawdwriaeth yr enaid yma, yn un yn dod o fod yn farw yn ysbrydol i fod yn fyw yn ysbrydol mewn eiliadau. Mae'r ymenydd yn dweud hyn o'r fath newid ryfeddol a wnaed yno fi daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghri daeth Iesu i'm calon i'n fyw. Dyna chi profiad hwn ar y groes. Daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Dyna brofodd hwn ar y groes. Tra bod ei galon yn curo a'r gwaed yn pistillo allan a bod yr anadl olaf yn prysur agosau, yr oedd e'n gallu dweud cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton, fe ddaeth Iesu sydd drws nesau i mi ar fi'n talu'r pris am fy mechod i, fe ddaeth hwn i'm calon i fyw. Ar y groes. O'm holl lwybrau a fradlon, dychwelwyd fy nhraed, daeth Iesu i'm calon i fyw, ac fe olchwyd fy meiau di-rif yn ei waed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Mae bron iawn fe bydai y lleidr ar y groes wedi ysgrifennu'r emyn. Y mae gobaith fy enaid yn ddiogel y nawr, daeth Iesu i'm calon i fyw, ac fe chwalwyd pob cwmwl mae'r ffordd fel y wawr, daeth Iesu i'm calon i fyw, collodd angau ei fraw, ac os oedd rhywun yn gallu sôn am angau, yr oedd hwn yn gallu sôn amdano fe. Collodd angau ei fraw, y mae golau'n y glyn, daeth Iesu i'm calon i fyw, y mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn, daeth Iesu i'm calon i fyw. Bron iawn allwch chi dweud mae tystiolaeth y lleidr ar y groes. Ac yn fyr i orffen, yn drydydd cadwedigaeth gadarn, wel dyma i chi, mae popeth yna. Dyma i chi dystiolaeth, chi'n meddwl ambell waith, ac i chi'n pryderu ambell waith yn clywed tystiolaeth, chi'n meddwl, wel, dwi ddim yn siŵr. Ar dyw'r blynyddoedd yn dilyn y dystiolaeth ddim wedi profi dim byd o'r chwaith, ac i chi'n pryderu, chi ddim yn gwybod, chi'n methu dweud. Ond os dim y fath beth fan hyn,
Mae yna gadwedigaeth gadar fan hyn. Mae popeth yna. Mae yna brawf o waith yr ysbryd glân. Mae nid gweithredoedd cnawdol ydoedd. Mae nid chwarae crefydd oedd e. Nid un troed yn y byd ysbrydol a llall yn y byd. Dim byd o'r fath. Mae hwn wedi deall. Mae ffrwyth cadwedigaeth i weld. Ffrwyth edifeirwch i weld fan hyn ar y groes. Fe gyffesodd hwn ei bechod ei hun. Fe welodd yn eglur pechod eraill, fe welodd pechod yr un sy'n drws nesaf iddo fe, y cleidr arall, ac mae'n dweud, dwi ti ddim yn ofni Duw, am yr hyn rwy ti wedi wneud, yr oedd wedi deall pechod, ac fe gyhoeddodd rhinweddau'r Iesu. Fe gredodd y gallai'r Iesu ateb ei weddi, a chofio amdano wrth iddo ddod yn ôl. Ac fe ddaeth cri o'r galon. Does dim angen i ni ddarllen ymlaen nag os na, achos i ni'n gwybod beth sydd yn digwydd. Petai chi ddim wedi darllen y darma erioed o'r blaen, mi fyddwch chi'n gwybod beth fydd yn dilyn. Mae'n amlwg yr hyn sydd yn mynd i ddilyn, adnod 43. A'r Iesu a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i ti, heddiw y byddi gyda mi mharadwys. Ti'n mynd i farw. Ti ar y groes. Ti'n cael dy gosbi gan ddyn am dorri cyfraith gwlad. Ond fyddi di ddim yn cael dy gosbi am dragwyddoldeb, achos dwi ar fi'n talu'r pris am dy bechod ar y groes. Ac heddiw, fe fyddi di gyda mi. Fe fyddi di yn mharadwys. Doedd dim cynlyniad arall posib. Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Fe ddath y cleidr ar y groes at yr Iesu a chafodd mwy wrthod. Fe gafodd yr hyn o fynodd amdano. Dyna i chi ateb i weddi. A tebwyd ei weddi y tu hwnt i unrhyw ddisgwyliad oedd ganddo. Efesiau 3:20. Ond hwn a ddichon wneithir yn dra rhagorol y tu hwnt i bob peth yr ydym ni yn ei dymuno neu yn ei meddwl. Dyna chi fe gafodd y cleidr. Fe gafodd fwy nag oedd wedi disgwyl cael. Fe gafodd fywyd tragwyddol. Fe gafodd ddeiant pechodau. Fe gafodd heddwch gyda Duw ac ymheneiliadau yr oedd mynd i'r nefoedd. A ddawyd y byddai yn fuan iawn o fewn munudau. Yn cael ei lyged, mi fyddai hwnna wedi bod yn boenus, does dim cwestiwn. Ond dwi'n credu rhywsut mi fyddai'r boen wedi cael ei leddfu rhywfaint gyda'r llawenydd a gododd yn ei fron. Achos yr eiliad y stopiodd y galon. Yr eiliad y ceiwyd y llygaid, a gorodd hwn ei lygaid yn y nefoedd. Mae'n anhygoel, yn dweud? A fe sychwyd pob deigryn i ffwrdd. Ac nawr byddai'n cael treulio tragwyddoldeb yng nghwmni ei waredwr. Y munud arall, pan te cael ein dweud dy fod yn eiddo i mi. Dyna beth ofynodd ar y groes, mewn ffordd arall dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tor amheuaeth sych digysur, tywyll dyrys cyn bo hir. Rwy'n hireithi am gael clywed un o eiriau pyr yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol gollele. Dwed y fod yn eiddo i mi. Beth nath Iesu Grist wneud? Fe ddwedodd dy fod yn eiddo i mi. Fe gafodd ateb i'w ddymuniad. Ni chafodd neb y fath gadarnhad o achubiaeth fel hwn. Dyma i chi sicrwydd cadwedigaeth gafodd hwn. A'r Iesu a ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i ti, heddiw y byddi gyda mi ymharadwys, yr wyt ti nawr yn Gristion. Yr wyt ti nawr yn eiddo i mi. Yr wyt ti nawr yn un o fy mhlant, yn un o'r deyrnas, yn un o ddefaid fy mhraidd. Ac nawr yr wyt ti'n mynd i ddod gyda mi i dragwyddoldeb. Ac yno mae dal yn canu clodydd ei waredwr. Dyna chi dystiolaeth, dyna chi ganu. Dych chi ddychmygu llais y lleidr yma'n canu emynau yn y nefoedd.
Diolch I ti, yr holl a lluog ddiw, am yr efengil sanctaidd, halleluia, amen. Dwi'n siŵr fydden yr haen yn efo lle troi at y lleidr, ond bydde pawb yn dweud yr un peth, bydde tystiolaeth pawb yr un peth, ond mi fydde hwn y lleidr yn dweud, halleluia, amen, yr oed ti wedi maddau un fel fi, ond dyna tystiolaeth pob un, I ni gyd yn gallu dweud, mae fy mhechod I fel mynyddoedd byd. Ond mae'r un sydd yn dod at Grist ac yn dweud cofia fi, bydd drigarog I. O na fydde na un yn galw heddi. A bydde na un cri o un enaid o leia ar y glwydd cofia fi. Dyma be fydd yn frawychus. Efallai bydd tragwyddoldeb I rai, fel y lleidr arall, wedi cael y cyfle, wedi clywed y neges, wedi derbyn yr hybydd, ond parhau I godi dwrn ac yn herio Duw. Ond I eraill eu bod nhw yn ildio, wedi gweld eu pechod, a trwy nerth yr ysbryd lan yn dod at droed y groes, ac yn edrych ar yr un a laddwyd ar y groes, drostyn nhw, ac yn dweud arglwydd cofia fi. Ac os newch chi hynny, fe fydd yr un ateb yn dod I chi. Fe fydd na sicrwydd cadwedigaeth, fe gewch i'ch achubiaeth, fe fydd yn maddau'r cyfan. Ni fydd yr un enaid yn cael ei gwrthod, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil, diolch I ti am y groes, ond hefyd yn diolch am neges y groes am y ddau leidr a'r hybydd sydd yno hefyd, ond y gobaith hefyd. Y gall un enaid dod o dywyllwch I oleuni mewn eiliadau. Felly o Dduw, gweithio ni'n plith ac yn gofyn mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch I ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 639, 639, pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys, tradyfnion tymion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen I sefyll i'w chanu.
nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.